امروز شنیدید. مقصد از جمع آمدن هر 6 ماه از اون عبارت است که ما به همدیگر راه فعالیت کاری، سمت‌های اساسی فعالیت کاری یکدیگر شناس شویم و به همین بهانه ما در مورد شما حسابات بیاموزیم. حالا که اتفاق کسبه حسابات دهنده نیست. در درآمد امروزه ما اشتراک دارند رضازاده عبدالعزیز شریف رئیس شورای کسبه گرفتم. یادداشتی من رحمت عبدالله رئیس اتحاد کسبه ساحه سودا و بازارها حکومت خدمات با ما همکاری دارد، خدمات زمینه جمهوری و تحت نظر که اونها هم قرار دارند همین مسئله. اما از سبب مثلا نارسایی مبلغ‌های بودجتی این هم راه حل خود را نیافته است و کارمندان پورا با لباس‌های کاری تامین نیستند و شرایط‌های کاری هم در بعضی کارخانه‌هایی که از بودجه تنقیصی می‌کشند به طلبات جوابگو نیست. عموما سمت فعالیت مهنت بسیار وسیع است. سر کرده از مثلا شرایط جای کاری، سر کرده از تامین لباس‌های کاری، سر کرده از معاینه طبی گذراندن کارمندان، سنجش سال نوخوشی 3 ساله و دیگر همین مسائلی که با حیات و سلامتی همین کارمندان به واسطه دخل دارد. و تشکر شدم. در قانون جمهوری اسلامی باید با روزهای تغییرات داخل کرده شد. موافق طلبی کسبه اسلام این بعد هر سال روز 24 اکتبر همچنین روز اتفاق کسبه قید کرده می شود، زیرا که ما 24 اکتبر سال 2019 با کشور معظم ملت واخورده بودیم. در آنجا سمت‌های اساسی فعالیتی ما باید سریعا معین کرده شده. برای همین پیشنهاد اتفاق‌های کسبه را بیان‌آور گرفته در قانون جمهوری اسلامی باید با روزهای تغییرات داخل کردن. این بعد 24 اکتبر همچنین روز اتفاق‌های کسبه تجربه کرده میشه. این یک. دوم در تغییر لایحه‌ها در سپرده هایی شد. اگر در یاد داشته باشیم ورقه‌های کارنشینی بیشتر کسی که تا 8 سال استاژ کاری داشت 60% پرداخت کرده میشد، کسی که 8 سال زیاد استاژ کاری داشت 70% داده میشد و به اشتراکچیان جنگ بزرگی وطنی، اشتراکچیان صدمه چرنوبیل دیگر به آنها برابر کرده شده 100% داده میشد. و طبق پیشنهادها از قانون جمهوری اسلامی آیین و درباره سپرده دولتی اجتماعی تغییرات داخل شد و از ماه ژانویه رقم 70-60 و رقم 75-65 عوض کرده شد. یعنی که ورقه کارنشینی کسی که استاژ کاری تا 8 سال دارد 65% پرداخت می شود، کسی که 8 سال زیاد دارد 75% پرداخت می شود. سلمان سلطان خبرنگار از روزنامه صدای مردم. در همین اکثریت شهر ناحیه‌ها هر ماه هم که نباشه میشود گاه که قرضداری مزد مهنت میشود و همین ریاست‌های مالیه یک ترم به خود کسب کرده قفامانی. همین شهر میدونید که همین خیلی قفامانی گفته اگه چی هست یا که از چندم اوس قرضداری حساب میشود. تشکر قفامانی گفتنی عموما یگان گپ نیست. تو 15 میگه قفامانی. نه طبق پیشنهاد کودکس مهنت جمهوری تاجیکستان تا 5 است. از 5 این طرف قرضداری مزد مهنت میشه. کلکتیوی رو بستن. طبق بستن شرطنامه کلکتیوی از 5 این طرف که گذشت باید که قرضداری مزد مهنت است. این ترمین قفامانی نیست. ترمین قفامانی در ما هستن. کارسوز همستی میرم. وقتی که کار میکنه کارمند در یک جا شرطنامه مهنتی دارد، دفترچه مهنتی نه که در جای دوم و سوم شرطنامه خیلی چی میدارد، وقتی منافقه میگوید همراه در بسیار وقت بحث نظر نمیگیرن. شما چی پیشنهاد قانونگذاری معین کرده است که همجای کار که 8 ساعت در جای کار اساسیش کار میکنه و 4 ساعت در جای دیگر کار میکنه، در وقت برآمدن نفقه و حقوق ایامج سپرافت گرفته آوردن دارد. برای که وای مزد معاش میگیره، از مزد معاش وای همونجا میگردد. بی‌حاضر 25% بود، حاضر 20% شد. از ماه ژانویه 25% تشکیلات‌های وای 20% شد. غیر دولتی. انم 20% شد، اما 20% میگردد.
вай аз унҷам справка гирифта болои музди маошиш дод вай зам мешавад вай нест бале ҳатман вай ҳисоб дар трудовой наменависанд яки вай ҳуқуқ доред ки шумо справка гирифта вай ҳаст ҳатман дар ду ҷо кор мекунед дар се ҷо кор мекунед дар кор мекунед шумо ҳаму справкаша оварда мемонед вай справка ҳифзи иҷтимоӣ байнобад мегирад дар болои нафақаи шумо зам мешавад надошти ҳамин савол дар байн нишаст пайдо шуда буд оиди истироҳатгоҳ саволи диматсар мекунам мо истироҳатгоҳҳои тобистона дорем лекин ба талаботе ки имрӯз истироҳатгоҳҳо дар вилояти суғд аст истироҳатгоҳҳои мо он қадар талабот надоранд ки мардуми суғду душанбе хеста ба инҷа биёрад якум шароити гармии минтақаи вилояти худамон давай мекунад дуюм мо фақат дорем дар норак истироҳатгоҳи офтобак дорем хоб дар муъминобод дута истироҳатгоҳ дорем истиқлол ҳасту як дигараш аз донишгоҳ чӣ ном дошт ки моида шарора дорем дута дар муъминобод якта дар норак анами сета асосӣ дорем азбаske ки мо имрӯз набудани мо нахостем мо сеюм сол аст мехоҳем ки ҳамин пуле ки ба мо ҷудо мешавад мо аз вилоят берун набарорем гапи шумо мо ҳаминҷа маҷбурӣ дар санаторияи бахш ташкил мекунем маҷбурӣ дар санаторияи фархор ташкил мекунем ҳамин дар восеъ ташкил кардем ки ҳамин маблағе ки ҳаст мо дар дохили вилоят ҳамин маблағ сарф шаваду як андозу як кӯмаки шавад мо ин пешниҳодро кардем ба мақомоти иҷроии ҳукумати давлати вилоят пешниҳод дорем оиди сохтмони лагерҳои нав агар боядтон бошад аз Данғара баромадан як лагери саёд доштем мо пешниҳод дорем лагери саёд ози пурра бардошта шудааст дар ҳамҷа лагери нав бояд шавад мо пешниҳод дорем ки дар назди мисол обанбори норак лагер шавад пешниҳод аст ки боз дар мисол минтақаҳои мо ҳоло ҳатто заминам гирифтем мо ҳозир 3 гектар замин дорем аз тарафи иттифоқои касаба дар чанори ҳормаи балҷувон лекин маблағе надорем ки мо имрӯз бояд созем мо аллакай ҳама ҳуҷҷатоша таҳризӣ кардем гирифтем лекин маблағи сохтмонаша надорем ҳаст кӯшишҳо ҳаст вале лагерҳои ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ надорем фаҳмо ин саволе саволи дуюм оиди истироҳатгоҳ санатория курортҳо ҳар як раисои кумита ҳаминҷа ҳаст маблағи 1.4% буд аз соли 2005 1.5 шуд 1.5% шуд ҳамин 1.5% ки аз 25% буд ҳозир 20% шуд аз ҳама ҳисоб гардонда мешавад ҳар як ташкилот дорад мисол дар телевизиони шумо мумкин як солаш дута роҳхат шавад фаҳмо ӯ вобаста ба аъзо коллектив аст коллективш қадаре зиёд бошаду музди маошаш баланд бошад дар оҷа роҳхат дута сета чорта мешавад ва 70% аз ҳисоби анамун маблағҳои 1.5% мешавад мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 34 аз ҳисоби 1.5% 70% мешавад 30% ҳисоби шахсӣ мерафтагӣ мешавад агар роҳхат 1,500 бошад 30% 450 сомон ҳисоби шахсе ки меравад ҳисоби вай пардохт карда мешавад ин қарори ҳукумат аст мо ба ягон тағйир илова карда наметавонем фақат баъзе ташкилоту корхонаҳое ки дар он ҷа кормандони дар черно садамаи чернобил иштирок карда ё ба онҳо баробар карда шуда биёрад онҳоро метавонанд ки ба тариқи ройгон тиям барои имтиёз бурад